Shalom ras damai sejahtera man kerina Moria GBKP kekelengen kami, si tetap ertedeh ate membenahi diri untuk mempersiapkan diri mengikuti PA Moria minggu enda. I bas kita ngerenungken kata enda, gegehta tetap berasal dari Tuhan. Kita ngaloken gegeh ras kuasa Tuhan guna sialoken, sidalanken ras siangkai kata enda. Mari ka tole sipindo gegeh e gelah erlayas kata enda nerangi kerina kegeluhenta. Ertoto kita. Ikataken kami bujur ras keleng ate Bapa si nemani kami. Pengasup kami ngangkai ras nehken kataNdu Tuhan, gelah menjadi sumber gegeh ras kekuaten man kami. I bas Kristus enda pertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi perenungen i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda. Mari senina Moriaku sibuka erpalasken kitab 1 Samuel pasal 1 ayat 9 seh ku bas ayat 18. Kata enda ogeken kami man banta kerina. I bas sada wari kenca kerina ia enggo elah man i rumah Tuhan i Silo, keke Hanna. Seh kal atena cedana, e maka tangis ia janahna ertoto man Tuhan. Sanga si e Imam Eli sangana kundul i bas inganna deherken pintun. Erpadan Hanna man Tuhan nina, "O Tuhan si Mada Kuasa, perdiateken min aku suruh-suruhenNdu enda. Nehenlah kesusahenku janah ingetlah aku, ola lupaken aku. Adi iberekenNdu man bangku sekalak anak dilaki, erpadan aku maka kuendesken ia man baNdu. Kidekah geluhna janah bukna ndigan pe la ipangkasna." Hanna terus ertoto man Tuhan seh ndekah janah iperdiateken Eli biberna. Ertoto ia i bas ukurna, biberna kumuit, tapi la ibahanna ersora. E maka iakap Eli ia enggo mabuk. E maka nina, "Pengadi perlagundu si bagi kalak mabuk ena, ngadiken minem-minem jenari pejore-jorelah ukurndu." "Lang, labo aku mabuk, Bapa," nina ngaloi. "Aku lenga bo minem, Bapa, ceda kal ateku janah aku enggo ertoto nungtungken kerina kesusahenku man Tuhan. Ola kal iakapndu aku sekalak diberu si la mehuli, ertoto aku ndai nari bagenda sebab susah kal kuakap." "Mulihlah alu dame," nina Eli, "ibereken Dibata Israel lah man bandu kai si ipindondu." "Ngarap aku gelah rusur iukurkenndu si mehuli kerna aku," nina Hanna ngaloisa, kenca bage lawes ia, man ia janah lanai atena ceda. Enda me kata Dibata si jadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda alu tema Paguh i bas Pengarapen. Shalom ras pe damai sejahtera. I bas aku nari berita man bandu. Bage pe berita si iarapken kami i bas kam nari man kami, berita mejuah-juah nemani kita kerina. Semangat si luar biasa tetap sibereken man Tuhan. Sebagai respon yang kita berikan kepada Tuhan, bahwa segala sesuatu yang kita alami di dalam hidup kita, ada penyertaan Tuhan si menguatkan kita sepanjang perjalanan hidup kita. Ngerana kita ku bas erpengarapen man Tuhan. Pengarapen tetap dibarengi dengan iman. Di dalam iman ada pengharapan. Adi lit kita i bas kegeluhenta, lanai lit pengarapenta. Enda berarti perlu kita evaluasi diri di dalam hidup kita. Uga maka iman itu tidak boleh pudar dalam kehidupan kita. Oleh pengalaman hidup yang pahit, oleh perjalanan kegeluhen si cukup berat kal siakap. Sebab uga beratna pe perbeben kegeluhenta, adi la kin arah kiniteken ras pengarapenta man Dibata, kita bene. Kita tak berdaya. Semakin jauh kita bersama Tuhan, semakin hidupta tak berguna, tak teratur, tak terkendalikan, lanai lit gegehta. E maka kekelengen kami adi sioge erpalasken Heber pasal 11 ayat 1. Kiniteken ras pengarapen e, enda terbukti i bas nimai satu hal yang belum kita ketahui dan lihat wujudnya. Jadi enda me bukti iman dan pengharapan itu, percaya terhadap satu hal yang belum kita terima dan belum kita lihat oleh mata kita. Enda me mbabai kegeluhen Hana. I bas perikopta enda, mewujudkan sebuah iman dan pengharapan man Tuhan e harus dibarengi dengan ketekunan dan kesetiaan untuk selalu setia datang dalam doa dan pengharapan kepada Tuhan. Jadi i bas perikopta enda senina Moria si penting kal siidah. Uga kita memiliki pemahaman yang sama, uga enda kinipaguhen hana i bas erpengarapen man Dibata. Kekuatan kita erpengarapen man Dibata tidak ditentukan oleh banyaknya persoalan dan pergumulan. Enda terbukti senina Moria, kai si inanami hana. Hana emkapen memiliki perbulangen si tergelar Elkana. Elkana enda dua ndeharana. Sada Hana, e me diberu sintua si nguda gelarna Penina. Hana langa lit pupusna, sementara Penina enggo lit pupusna. Ini boleh kita bayangkan dan pahami di dalam diri kita. Uga akapndu adi lit kalak si erkedua, sada enggo lit pupusna, sada lang. Ini adalah sebuah beban mental bagi kehidupan, apalagi kita sebagai sekalak ndehara. Jadi i bas si enda me, kai si iangkatken erpalasken perikopta enda begitu sakit perasaan Hana. Sering disindir-sindir oleh kiduana Penina. Uga keberadaanna sebagai seorang wanita menurut Penina, dia bukan sekalak ndehara si sempurna. Pasti e sindiren e sangat menyakitkan perasaanna selaku ndehara Elkana. Tapi i bas beban yang begitu berat yang dirasakan oleh Hana, ke mana dia pergi? Apakah dia menangis? Apakah dia pergi menghindar dari lingkungan keluarga? Si kin enda arah keluarga e menyakitkan hatinya? Hana tetap enda berdiri dalam iman pengharapan kepada Tuhan. Hana nuriken perukurenna, nuriken pengarapenna kepada orang yang tepat dan kepada jalan yang tepat. Dia datang kepada rumah Tuhan i Silo. Jumpa ia ras Imam Eli, jumpa ia i bas pertotonna ras Dibata, guna itungtungkenna kerina apa yang terjadi bagi hidupnya. Apa yang menjadi harapannya. Dan ketika harapan itu sudah terwujud, apa yang dia lakukan? Kerina jelas i bas kata Dibata si enggo ndai iogeken kami. Artina kekelengen kami, fakta kehidupan yang dialami oleh Hana itu, kalau dia jauh dari kehidupan orang yang mengenal Tuhan, mungkin hidupnya akan lebih sakit lagi. Bahkan kalau dia pergi kepada lingkungan orang yang percaya kepada Tuhan, la menjadi jaminan man dirina lako banci dia kuat. Contohna, ketika Imam Eli ngatakensa, "Pengadi bahwa kam ena minem-minem maka kam mabuk," nina. Ini menyakitkan bagi Hana, tapi erkiteken tek ia ras kai si ilakokenna labo bagi si kataken Imam Eli. Dia tidak sakit hati, dia tetap pada pendiriannya, dia tetap berdoa kepada Tuhan. Amin pe orang-orang yang di sekelilingna, pengerana Imam Eli pe enda banci saja enda erbanca kitik ukurna, tapi tetap pengarapenna man Dibata, labo kai si kataken kalak erbanca surut ukurna mindo man Tuhan. Tapi perjuangan daripada Hana enda menjadi petarung yang hebat di hadapan Tuhan. Dia tidak mau menyerah. Dia selalu datang kepada Tuhan dalam air mata dan ketekunannya berdoa. Dia setia datang ke rumah Tuhan untuk selalu meminta dan berserah kepada Tuhan. Kata enda senina Moria menjadi sada berita baik kepada Moria. Kata enda senina Moria menjadi pengingat yang baik bagi kehidupan kita. Moria GBKP, i ja pe kita tading, kita melihat bagaimana keberadaan orang si kin dalam tanda kutip langa bereken Tuhan pupus. Apakah kita bisa menjadi penguat bagi mereka? Ataukah kita menganggap mereka itu adalah biasa-biasa saja, erkiteken ja pe lit nge kalak langa bo lit pupusna ninta? Apakah hati kita tergerakkan dalam doa pribadi kita untuk bisa merespon kepedulian kita terhadap orang yang seperti itu dan lain sebagainya? Melala realita dan fakta yang terjadi. Uga kita diperhadapken nandangi diberu-diberu si kin enda langa ndatken kesempaten ngaloken tuah i bas kegeluhenna. Banyak perempuan-perempuan yang memiliki pengalaman yang demikian, walaupun mereka tidak ucapkan, mereka berusaha kuat dengan keberadaan mereka sendiri. Adi sungkun kal pusuhna, megati tanpa kita sadari, cakapta e, perbahanenta e melukai hati mereka. Tapi itu tidak mereka perlihatkan dari sikap hidupnya. Mereka berusaha tegar, mereka berusaha kuat, pas bagi kai si ibereken contoh Hana enda ndai. Amin pe terjadi i bas kegeluhenta bage rupana. Enda me dalinta lako banci kita saling menguatkan. Bukan hanya la lit pupus, kekelengen kami, tapi persoalan dan pergumulan hidup Moria banyak sekali di GBKP ini. Yang kita lihat, kita dengar, tapi seolah-olah ketika kita melihat pergumulan orang lain, mata kita buta untuk itu. Kita mendengar pergumulan orang lain, tapi telinga kita tertutup untuk itu. Tapi i bas kita ngikuti PA Moria enda, bagaimana perasaan seorang wanita sakitnya dalam kehidupan? Kin enda persoalan yang utama adalah dia belum memperoleh kesempatan ngaloken tuah bas Tuhan. Tapi i bas kinipaguhen pengarapenna man Tuhan, erpengendes man Dibata, pengarapenna enda erbahanca datna kai si ipindona man Tuhan. La gampang memperoleh pemberian Tuhan tanpa proses yang harus kita hadapi. E maka Moria, i bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, hiduplah dalam proses itu. Proses itu terkadang membutuhkan kesetiaan. Proses itu terkadang membutuhkan air mata. Proses itu terkadang membutuhkan cara kita menahan emosi kita, cara kita menyelesaikan dengan diri kita, cara kita sabar, cara kita berdamai dengan situasi yang ada. Tapi itu sebuah proses. Orang yang setia dalam proses, hidupnya akan terbentuk seperti bejana yang dibentuk oleh Tuhan. Indah hidup itu jika kita mau diproses. Dalam proses Tuhan itu, kita harus setia menunggu. Karena bejana yang indah akan dibentuk oleh kesetiaan kita hidup bersama Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta enda, i bas kita ngoge studi kasus enda kari, Moria boleh membaca di rumah. Tapi lit enda dua si menjadi penungkunen i bas studi kasus enda. Ogeken kami si pemena. Adi si gargari pusuh Moria si langa ndatken tuah enda, uga nge akapndu perasaanna? Pasti perasaanna enda sangat menyedihkan sekali. La kin pe enda lit begina perkataan orang lain tentang kehidupanna. Pasti dia sendiri juga bergumul dengan situasi yang dia hadapi. Apalagi akapndu begina mertuana selalu menuntut, sementara waktu yang dia butuhkan untuk memberikan jawaban terhadap apa yang diinginkan dan dirindukan keluarganya belum terwujud. Pasti hatinya akan sakit dan hancur. Adi sungkun kerna perasaanna. Janah si neng penungkunen selanjutna, adi lit i bas paksa enda si langa natang tuah, suruh nuri-nuri. Perasaannya tidak jauh beda dengan apa yang dialami oleh Hana. Suruh ia nuri-nuri tentuna i bas PA Moria. Perlu jadi cataten man banta. Bukan hanya sekedar kita ingin tahu terhadap apa yang dia rasakan, tapi apa yang dia rasakan ketika kita mendengar, apa aksi kita, apa yang boleh kita lakukan untuk membuat dia tetap erpengarapen man Tuhan. Em tujun penungkunen nomor sada enda. Bukan hanya sekedar tahu, tapi kehadirenta, kehadirna i bas PA Moria e, dia semakin dikuatkan. Berarti akapna geluhna, amin pe la bagi kita enda enggo lit anak dilaki, anak diberu ititipken oleh Tuhan. Dia juga bisa bahagia dengan kehidupan yang dia rasakan saat ini. Em tugasta, em kehadiren Dibata e si hadirken i bas PA Morianta. Nomor dua, uga caranta nampati adi lit bas tengah-tengahta bagi Moria si langa ndat pupus enda, bahan langkah-langkah konkret nampati ia. Bagi kata kami ndai, langkah konkret adalah rangkul mereka. Tunjukkan ketulusan kita bahwa kita ada bagi mereka dalam bentuk dukungan, mendoakan mereka, mencari solusi dengan cara yang tepat, sesuai dengan amanah kata Dibata, si giring ia untuk tetap setia, berpengharapan, dan hidup di dalam doa kepada Tuhan. Bahan nilai hidupna berharga. Ula siakap erkiteken langa sempurna perdalanen kegeluhenna. Dari kata-kata kita terkadang melukai dia, tapi bawa dia. Bawa dia untuk mendekatkan diri kepada Tuhan, bahwa nilai dirinya itu berharga di mata Tuhan. Saatnya dalam proses Tuhan akan dia nantikan dalam iman dan pengharapannya, tetap berjuang dalam imannya, nantikan penampat Dibata, enda tetap akan menantikan satu hal perbuatan Tuhan dengan cara Tuhan, dia akan memperoleh pertolongan Tuhan terhadap apa yang dia rindukan terjadi bagi keluarganya. Endam tanggung jawabta, endam dahinta. Selamat mengikuti PA Moria, sempurnaken kata enda senina Moriaku, gelah semakin dikuatkan iman dan pengharapan kita akan nyata terbukti dalam hidup kita. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Keleng atendu jadi gegeh kami, Tuhan. Sampati kami nuriken ras ndalanken sura-suraNdu. I bas Kristus kami semakin mengenal Tuhan. Amin.